Hola, Iman's copy petty labora. Welcome to hell jail in the cell. One time boom, a blood filler waistrat. Nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona isukaphi nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sikhula khona isukaphi nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona isukaphi nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona isikhono vele sikhathi umkhorofu sikhonyebela ngenje bobusakha raha raha stabula umhaha masihahambile izinje silambile caphukile silimbombo ofatutala uringa isibopho ngayo isibopho siqhamunqa sihamncekile susa lo mkhathi ikrati granatanani asikhathalele kufana no the way isibeka khona la sikhula khona emsane life for useless pleasure of course yes make it worth each one a verse tatas khona no tilas a plus more tatas nesinja zamnamzam qafuza kukuza samkhafuza negazi lafuza vamuza mafuza hambuza sukuma kanti uzombomba uthi amahapula pula thina somthwapula kana japula qavula kampula qavula ngazakhaf nebarikhaf impilo yehlaf lesrom seskunraf kwanja iphume ndoda isukume nezinja siklume entweni uphume lasikhula khona siphuthume nengwamba sikhume kufume sikonjani ihledu uthomba sathana ndini nephube sematini sathana ndini banofuna uthini ini ndeham yo black yell nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona isukaphi nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona isukaphi nasphuma khona sikhula khona ematini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kula sihlala khona echte blechkazi lasiphuma khona kwamshaya emankosi thola sesito thola sinomthila sinomphakathi na ukhathi thathazi mshiye mansikhatshasilazi thono unobamkhimbata asimazi nokufela ezulwini noba bamthathile bamthakathile jampathe enzulwini esokweni kuva sikhala ekuframa uneferstani isiva riyelela ulevesisitshapha noma hamba idracula yegazi ungenebrudvile eroy karhehane epethi ngamanzi ezigwili abatsalise bethethi ilwimi ngelwimi benekwababa bezidela soldiers of darkness no spirit kimbata rough destroyers no subatha velele soyitsathane emthansane siyeke simanyane isikhumsha wasikhumbuzitive ematini thila uthi viva evil uthi noyesu wakulosathane ubufakazi bawungenya kwele judgment day kulala to make a better living sell to make a better tomorrow lasiphuma khona sikhula khona i-first pipe umreve ebandleni rhamente khuphi royiroyi rharha amarhathu umrhorobhu ngendlovu rhereza ubugazikazi kurharhabana nerhathu sirhebhe sirhamthi rharha sikhonovuya sigawulekile asirhali ngerhedarhte sirharha umrhorhi kirhesi isukaphi enomthethi uqatshwe ingonyama ne-windmills kundlula igazi handa kumthakathandazo mani sikhululanisa negeral ferstani nisibhuncukanisa nobuntu stratona extra sithumba uvumba kunamntu ungenelele esikhundleni akuveli nabane enkundleni ngani ufifeki nejaja lingekambisi yiko ngiyethi nginesizadliwisisi slogan sephube sematini lweni wayisikhaftini urhathu urhibrat criminal record onokuthi uzokuncina ubona ubukhokho bukhage bunwane kolola ubukhala khume bukhage bunwane lasiphuma khona sikhula khona emathini ephube sikwanja iphume ndoda isukume kulahlala khona usathana ukhokha i-pvt estratini akunasittt rien lutho but sathana nje emsane sikamarhumsha asimabhutshwa siqavule